Molo wamkelekile. Kuthiwa ke masibekeni kwisazobe le function le engu-f ka-x olingana no-5x thabatha u-4. Le nto le sizoyenza ngokuthatha amaxabiso athile akwidomain okanye la maxabiso adibene no-x, sibone into yokuba le function le izovelisa amaphi amaxabiso akwi-range la aka-y okanye ka-f ka-x, sisebenzise loo nto ukubeka amalungu. Ke apha sizosebenzisa noba leliphi na inani elonyani kule ndawo lika-x, singasebenzisa noba leliphi. Mna ke ndizosebenzisa kodwa la amance abuncinane kuba andifuni ukuba ndifaka into enkulu kakhulu engamakhulu okanye amawaka athile. Ndizosebenzisa nje into encinci ngoba loo nto izoba nzima kakhulu. Ke sizobeka igrafu yethu okanye isazobe sethu. Eyokuqala, lo mgca lo olele ngecala siyibiza nge-x axis, lo mgca lo ome ngqo siyibiza nge-y axis. U-y uyafana no-f ka-x, so naloo nto singayibiza nge-f ka-x. Xa singenisa ixabiso lika-x apha kwi-function yethu, izawuvelisa ixabiso lika-f ka-x njengoba sibona apha ngentla. Le nto esiyizobayo apha ecaleni izobonisa amaxabiso aka-x esiwafakayo futhi namaxabiso aka-y okanye aka-f ka-x avelayo xa sifaka la maxabiso athile aka-x. Ke masiqaleni mhlawumbi no-negative 2, negative 1, nanku-0, 1 no-2. Ke masiqaleni no-negative 2. Ke xa u-x elingene no-negative 2, u-f ka-x ngubani? U-f ka-x uzoba engu-5 ophindaphindwe kanye-negative 2 thabatha u-4. Loo nto leyo kandithi ngu-negative 10 thabatha u-4, loo nto isinika u-negative 14. Ke masiyibeke kwisazobe sethu ke loo nto leyo. Ingathi kuzomela siongeze okanye siyenze ibende kancinci i-y-axis yethu le, lo mgca lo ome ngqo, kuba ngamaxabiso aphezulu kancinci abo-14 aba. Ke masiyongeze. Okay, nantso ke. Ke masibekeni amaxabiso apha kwi-y-axis yethu. Masithi apha sino negative 5, apha beso negative 10, ngu negative 15 apha. Apha ngentla sino positive 5, sino positive 10 ngaphezu kwakhe. Ke ngoku xa u-x engu negative 2, nanku x ongu negative 2, u-f ka-x okanye u-y ulingene no negative 14. Ke nanku nobu negative 14 ulapha. Ke elina ilungu lilungu lethu esilifunayo negative 2, negative 14. Xa u-x engu negative 2, u-y ngu negative 14. Ke silifumana njalo ilungu nelungu. Xa u-x engu negative 1, u-f ka-x ngu-5 ophindaphindwe kanye negative 1 thabatha u-4. U-5 ophindaphindwe kanye negative 1 ngu negative 5 thabatha u-4 ngu negative 9. Ke nanku u-x engu negative 1, u-f ka-x andithi ngu negative 9. U-negative 9 noba ulapha. Ke nanku negative 9. Ke ilungu lethu ngu negative 1, negative 9. Sisazobe sethu andithi esi nawe ngamalungu esiwabekayo nje kwisazobe sethu apha, siwabeka ngolu hlobo ke. Masiqhubeni. Xa u-x engu-0, u-f ka-x ngu-5 ophindaphindwe ka-0 ungu-0 thabatha u-4, loo nto isinika u-negative 4 andithi. Ke xa u-x engu-0 apha esiphakathini siyehla siye kule ndawo ka-negative 4 kuba u-y okanye u-f ka-x ngu-negative 4. Ke ilungu esilifumanayo ngu-0, negative 4. Masiqhube siyenza ngolu hlobo. Xa u-x elingene no-1, singenisa u-1 apha ngoku kwi-function yethu, simfaka kule ndawo ka-x kwi-function yethu, sifumana u-5 ophindaphindwe ka-1, loo nto isinika u-5 thabatha u-4, loo nto isinika u-1. Ke xa sifaka u-1 sifumana u-1. Ke ilungu esifika kulo ngu-1, 1. Nantso ke. Ngoku eyokugqibela. Senzeni uba kwenzeke ntoni xa singenisa u-x xa u-x engu-2? U-f ka-x ke uzoba engu-5 ophindaphindwe kayi-2, ngu-10, thabatha u-4. Loo nto andithi izawusinika u-6. Ke xa u-x esimngenisayo engu-2, u-f ka-x ulingene no-6, nanku 6 apha. Ke elina ilungu, ipointi ngesilungu, ngu-2, u-x ngu-2, u-y ngu-6, 2, 6. Ngoku na ke asinawo onke amaxabiso ka-x akhoyo. Siqale ku-negative 2 qha saya ku-2. Kodwa la malungu esiwabekileyo malingene ukwenza uba sizobe sikrwele umgca ozodibanisa onke amalungu ukubonisa le function yethu. Lo mgca lo ke kumele abe umgca ongqalileyo, o-straight. Ke alingene la malungu esinawo ukwenza uba siwadibanise sibone uba injani nale grafu, isazobe sethu. Ke sisebenzise amalungu athile kwidomain yethu, la maxabiso ka-x. Kodwa ke masiyiqonde into yoba besinosebenzisa noba ngamaphi amaxabiso. Xa sisebenzisa u-1.5 siyayibona into yoba uyahlala kule grafu yethu, likhona ixabiso lika-f ka-x elihambisana naye, mhlawumbi no-negative 0.5. Siyayibona into yoba xa sizokwehla uzodibana nale grafu yethu.